Sir. Jotono hambai, Kokborok salno rwgwi pura Tripura ni jara Kokborok sanai, ani takhuk bukhuk jotono nang ani khani hambai. Kokborok sal chwng jotono sai mano, Kokborok amani kok, abo Kokborok. Kokborok bai chwng jemon swina dorkar, Kokborok bai no kok sanabo dorkar. Chini hukumu laibuma joto jaga no Kokborok bai no chwng jodi abono suyo hinkhe, wansugo hinkhe, abono next generation ni bagwi chwng jodi kwlang thang mankha hinkhe, abo chini somajni bagwi birat sompot. To kajei Kokborok jemon kokthai chwng kok sao, sate sate abo bai hukumu tei mukumu bo aro gwdaljak. To chini porichoi chwng jara Kokborok sanai, abo chini kokthaio bo chini porichoi wngo. To kajei Kokborok sadi, Kokborok swrwngdi, tai buinobo Kokborok sanani utsaho khlaidi. Jotono Kokborok dibosni onek onek hambai.